Irya rusansuma twebwe murabona mu gihugu cyacu cy'u Burundi twafashe rusansuma zibiri turaziteranya. Rusansuma nkuru y'abanyagihugu n'uburaro. Nobamenyesha yuko ibikorwa bijanye n'uburimyi n'ubworozi bibandanya na cane cane aho turiko turategura kubandanya amatohoza yimbitse mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Imbere ya byose nshimira Imana mushobora byose yo yadushikanye kuri uno munsi, hanyuma nshimire na mwebwe mwitavye akamo twabateye kugira ngo dushobore kubamenyesha ko ibikorwa bya rusansuma nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi bitaheze ahubwo bibandanye. Ndabashimiye cyane rwose, nkaba nashaka no kubasaba yuko kino kiganiro ibyo tuza kubashikiriza mwobikorerako kugira ngo abarundi bamenye uko ibikorwa bigiye kubandanya. Kuri ibyo rero ndashaka kubabwira ko ibiro bikuru bitunganya ibikorwa bya rusansuma bimenyesheje abanyagihugu bose ko ibikorwa bya rusansuma nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi mu gihugu cyacu cy'u Burundi bibandanya kwisunze ikirangamisi cyashizweho n'umugwi w'igihugu ujejwe gutanga intumbero ibikorwa bya rusansuma dusanzwe tuzi ku izina rya Seno. Ivyo bikorwa rero bibandanya kuva aho leta y'u Burundi itangaje icese ibiharuro vy'ifatakibanza vyavuye muri rusansuma nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi mu gihugu cyacu cy'u Burundi, aho hari ku igenekerezo rya 16 ukwezi kwa Mukakaro mu mwaka wa 2025 turimo. Inyuma yaho ku itariki 11 z'ukwezi kwa Nyakanga muri uno mwaka nyene turimo, ibiro bikuru bijejwe gutunganya ibikorwa bya rusansuma byarasubiye bigashikiriza ibindi biharuro byerekeye igisata c'uburimyi n'ubworozi. Ariko rero naho ivyo byose bimaze gushikirizwa, nobamenyesha yuko ibikorwa bijanye n'uburimyi n'ubworozi bibandanya na cane cane aho turiko turategura kubandanya amatohoza yimbitse mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Ubu nkuko muhejeje kubibona, twariko turigisha abakozi guca baja ku kivi, baja mu ngo no mu miryango kugira ngo baje gutororokanya ibiharuro ku bijanye n'igisata c'uburimyi n'ubworozi mu buryo bwimbitse. Ivyo navyo akaba ari ibikorwa bazotangura muri kuno kwezi turimo, bakazobiheza mu kwezi kwa gatatu ko mu mwaka uzoza. Iruhande yaho tugiye kubandanya byatohoza twatangura kuva mu mwaka w'uburimyi w'ibihumbi 2011 ushira umwaka w'ibihumbi 2012
ku bijyanye n'uburimyi n'ubworozi dusanzwe tuzi mu kirimi cy'igifaransa enquête nationale agricole du Burundi. Iryo tohoza rirabandanya gushika n'ubu mugabo kuva duhejeje ibikorwa by'ibanze bya rusansuma twabonye yuko iryo tohoza twogerageza tukariryohora kurusha. Niyo mpamvu twaciye dukorana turaraba yuko twosubiramo iyo tohoza. Tugiye rero vuba gutuma ko abandi bakozi tubigishe ingene bazotororokanya ibiharuro bijanye n'iryo rindi tohoza bijanye n'uburimyi n'ubworozi, tukazobatuma ko tugatangura kubigisha kuva ku itariki 20 zishira itariki 29 za kuno kwezi turimo. Bahejeje kuronswa ubumenyi nabo bazoca baja mu ngo no mu miryango kugira ngo bashobore gutororokanya ibiharuro kuva mu kwezi kwa 11 kuno mwaka turimo gushika mu kwezi kw'icenda ko mu mwaka uza 2026. Kubera izo mvo rero ibiro bikuru bijejwe gutunganya ibikorwa bya rusansuma byashaka gusaba yuko abarundi bazoba bariko barakugwa ko canke batororokanywa ko ivyo biharuro bosubira kwitabana umutima utekanye nk'uwo berekanye igihe twari muri rusansuma nyezina, bakakira neza abakozi buca baduga mu mitumba no mu misozi igize igihugu cyacu cy'u Burundi. Eka tubandanya kandi dusaba abajejwe intwaro na cyane cyane babura amatari n'aba musitanteri basanzwe batwara ibiro bikurikirana ibikorwa bya rusansuma mu ntara no mu makomine ko nabo bodufasha mu guhimiriza abanyagihugu kugira ngo bino bikorwa cyo kubandanya dutororokanya ibiharuro mu gisata cy'uburimyi n'ubworozi bibandanye bitera intambwe ishimishije, kandi tukamenyesha mwese ko ibiro bikuru bya rusansuma bizobandanya bibashikiriza uko ibikorwa biriko biragenda byongera byitanga nk'uko byitanze kugira ngo bino bikorwa navyo bigende neza nk'uko n'ibindi byagenze. Nkaba nsubiye kubashimira mwebwe mwaje kugira ngo ndabamenyeshe uko bino bikorwa bigiye gutunganywa, nongera ndabasaba yuko mwodufasha mu kubandanya muhimiriza abenegihugu, eka abo bose bino bikorwa bizoba biriko birakorerako kugira ngo baze baduhe ibiharuro by'isuku n'ibiharuro bitomoye kandi vyerekana koko ishusho y'igihugu cyacu cy'u Burundi mu burimyi n'ubworozi. Murakoze.